Değerli takipçilerim, Ceviz Tarlam ekibi olarak bu hafta cevizin faydaları bölümüne bir yeni video ile sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Bugünkü videomuzun konusu cevizin içindeki perdelerden onları ayrıca çıkarıp bir kapta kaynatacağız ve soğuk algınlığına, öksüre ve balgama iyi gelecek şekilde size ceviz suyu çayı yapacağız. Bunun için gerekli olan 18 tane cevizimizi kırdık ve hazırladık. Ayrıca bir tasımız, bir çaydanlığımız, bir süzgecimiz, servis ederken de kullanacağımız bal ve limonlarımız bulunmakta. Ayrıca dört bardak su, dört bardak suyumuzu koyduk. Şimdi bunu kaynatacağız. Kaynamaya başladığında en fazla 10 dakika tutmak gerekiyor. Daha fazla kaynatmamak gerekiyor. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Şu anda 7 dakika kaynattıktan sonra ceviz suyumuzu bir çaydanlığa alacağız ve 5 dakika dinlendikten sonra da içmeye devam edeceğiz. 10 dakikadan fazla asla kaynatmayınız. Gördüğünüz gibi rengi koyulaştı. Çay haline geldi. Kaynamamız tamamlandı. Şimdi ocağı kapatıyorum. Tenceremiz sıcak olduğu için bezle alıyoruz. Ve çaydanlıkta süzerek döküyoruz. Evet.
bakalım. Şimdi 5 dakika dinlenmeye koyacağız ve daha sonra da çayımızı içeceğiz. Büyüklerde limon ve bal kullanabilirsiniz. Bebeklerde ise günde 2 tatlı kaşığı vermeniz yeterlidir. Böylece öksürüğünü ve balgamını sökmüş olacaktır. Bizi takip edin, bizde kalın, hoşça kalın.